Rangchakni takhuk tei bukhuk song, belaino uanama singcha, belaino lachima singcha, 20 kilo kamini mangpli kasai phai phikha. Tamo hwnmale bisi kwdwkma tongwino vote rilaiwi, bisi kolokma tongwino nasingwi tonglaimani, mokol ruwai nasingwi tongmani. O 20 kilo kami amchaini lahar tei twi nwngjaknai tei rwng swrwngmani nokrokno nasingwi tonglaimani. Mokol lokjagwi tongwi tong phano phailiya kebo phano o 20 kilo kamini lahar nainani. Hapangno naikolnai, hapang bai naikoljaknai hinwi tongnairok phaiyani bagwi o 20 kilo kami amchaini borok jotono mililaiwi kami kha baksa, pal kha baksa hinwi kok salaiwi laharo ongkharwi sakni laharno swnamnani ba sabo phainai hai hinwi lahar swnamlaimani mangpli bo haino kasai phai phikha. Phaidi haikhe baisa digitwi salai nailaiyano chwng o kami amchaini borok rokni dukhu kosto sabo nuksinai. Tini hapangno swnamnani hinwi vote rwlaina hinwi tongwi tongphuru hwnkhe jotto neta hinjaknairok dophani kok sawi sakni muchungtwino kok sawi kabumani mangpli haino nukjagwi phaiphano thangwi nailiya o 20 kilo kami amchaino naikolnani bagwi. Phaidi haikhe chwng nai nailaiyano o mangplini bisingo 20 kilo kamini je tongmung chamung tei lahar borokni kami bomotwi khe chole nai naidi jotto lukurok. Dopha, dophani kok sanani hinkhe neta hinjaknairok khukchwi gana, khuk gana ono tongwino sawi kalangwi thango. Tiprasani kami berainani thangphuru khe khuk gana o tongwi, khukchwi gana o tongwino dophani kok sawi kalangkho. Haikhe phaidi chwng nai nailai phiwano o 20 kilo kamini lahar kakmani, lahar kuwakmani, lahar hamya wngmani sal bwswk wngkha, tal bwswk wngkha, chwng silaiyano. O 20 kilo kami watwi nokbar phaiwi lahar kuwakmani tal ba wngwi tongkha. Tabukbo haino kebo MDC, kebo MLA thangwi naiyani bagwi borok mokol ruwaijakmani bagwi mokol ruwai laiwi sakni kami jotto lukurok uansuk laiwi pal baksa wng laiwi ha tanwi niji nijeno lahar swnam laimani mangpli bo haino kasai phaikha. Phaidi haikhe chwng nai nailai phiwano o mangpli rok. Uanalaijak tabuk 20 kilo kami amchaini okra chakra hinjaknairok tei sal bwswk mohai khe tongwiba dophani hamkrai, dophano nainai, MLA, MDC hinjaknairok bophuru phainai hai hinwi uansuk laijak. Tabuk haikhe neta hinjaknairok bophuru thangnai, MDC, MLA hinjaknai tei montri hinjaknairok o 20 kilo kami o hai hinwi borok uana laijak o 20 kilo kamini lukurok. Tamo o 20 kilo kamini lukurok kheba vote mohairok riya di kwlaikha hai hinwi uansuk laiwi borok je chuktwino, je muchungtwino kamini lahar swnamnairok phaipaidi hai hinwi kamini borokno ringlaiwi lahar swnammani mangpli bo haino kasawi phaikha. DD report, Gumoti TV.